Amashanyarazi agatongozi bw'umunyeshengero wa Shima Municipality Dickson Kateshumbwa. Muhumure mugumisirize manye nk'umukandonda ndiyo mwana wanyu ninza kubakora. Hona Kateshumbwa aragana isoko rengana n'umunyeshengero mutahi we Rosemary Nyakikongoro okushaka entunguka. Ine project ya World Bank ka proving around twakora survey ya municipality yone. Iyo project nayo neza kutandika minister angambire nyuma abajyo ngu hati ne basakora kafo abo kugira ngo tufunde president umusyo wa America mugumisize cyari yone maya project eje twire ubire bwingi ikabire yatankire kare konke etwire abo kugezaho sotinga akasente kake umushamukuru kiyagirata ati kakasente kacha karuhu tureke ngo bagira bata uyo muyafuna wakakeka Hona bebembezi basimira abanyeshengero babo okubashakira entunguka. Nitekateka ngo ijo kora abo babohire kinana hatigana nza kubazigizira tuzuvi Kateshumbwa Dickson MP witu nabona ari Nyakikongoro Rosemary ahabwa omani agobatira municipality yitu okucerana mununga okureba ngo amizi gahika umucweka kitu amashanyarazi gahika umucweka kitu hato mwanyo gwe amizi gari kwikayo ntubarayo pipes line ina tukamarira aito abetupemere Omuganda umunyeshengero Kateshumbwa kwahereza kutongoza gukora amashanyarazi agumize mu yatongoza mizo mbyari 13 muri Chunda wodi rwa Mujojo wodi na Nyakashambya kandoko batwire no bakorese byagana amiza twabire twine original gakandi garetwa nkahi ushenye kandi gakurga ushenye ngarga kitagataga ushenye rende batukomorraho kake hati naye buza amiza ngarga shema gazo mu district ndizo kandi ito sigara tutine etawuni yakabuhe nayo neija kutunga hamizaga hamwe n'ebindi byaro hati ekitongore cyo baturaganise booster pump yo kongera amiza pressure amizago kugira ngo gize municipality tufuneki mwe twasima twashemererwa twamwakira mwe obuyija ebyito obutwa mu Muganda ntumanya ngo byaho gasha kwa mayiko twacire